Biasa upau iya ko makkatobba kae. Makkeda iya tiasengnge appalang, basa kassara'na tu dui. Tolo mabbere jama nengka appalanna dui, tolo majjuma nengka appalanna dui, to massidekka nengka appalanna dui, to menre haji nengka appalanna dui. Daunna pada palastik e, jadi upagguru anggotaku koro, ye ko melo kompuno pico-pico e, sebelum mukomporo, loko mappelle tacciddi-ciddi daunna supaya makassara, nengka nonre leppa pabbura, makkeda, wah, jama-jama sianaseng itu, bettuanna bahasa lodo muddu, bawangi ciceng meni mola. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi mabaja pa. Aga bettuanna ro, makkeda idi tu narekko tollo mita to malasa, engka tu buah-buahan najancingi Nabitta ri dalam suruga. Dan itu harus dipetik. Tidak mungkin Rasulullah Allah ingkar janji. Bettuanna baca narekko engka gaga ijancingi dalam suruga, berarti musti muttamaki suruga. Narekko tante suruga, de nano dimassu. Berarti sessuruga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la haula wa la quwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fil kitabil hakim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ji'a yauma idzin bi jahannama yauma idzin yatadzakkarul insanu wa anna lahu dzikra. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati fa yauma idzin la yu'adzibu adzabahu ahad wa la yusiqu wasaqahu ahad. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat sidang jamaah safari tasbih salat berjamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, asukkuruka tenrigangka masse ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa taala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah ini, to pada engka maddeppungeng menunaikan kewajiban kita, salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada satu ungkapan atau kata-kata hikmah yang berbunyi, "Ad-dunya masra'atul akhirah." Aga bettuanna makkeda iyaro nasengnge linoe allonrumanna ahera. Narekko melo icarna iye kata-katae, makkeda iyaro lino allonrumanna ahera, ye bara'i makkeda iye lino ternyata dara-dara'i pada ellona galung. Berarti idi rupa tauwero idi faggalung. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, namanya faggalung atau pallonruma, tentu engka tu taneng-taneng melo irawa, engka taneng-taneng melo ifiara. Iyana taneng-tanengnge narekko yakkalerapangeng, iyanaro amala madecetta. Pada-padanna nangnge denre sempajang mangaribitta, taneng-taneng maneng ero. Massidekkaki nangnge wettunna subuh taneng-taneng, lalo nangnge celengangnge naliseri taneng-tanetta maneng, termasuk bicara-bicara makanjatta lao ri padatta ripancaji taneng-taneng maneng. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, iyaro yasengnge taneng-taneng engka tu melo ifiara. Aganna irawa mappamula ure, bata, daung, takke, lettu buana musti to matinudu pappiarai. Nah, narekko pura rigugu galungnge, maka mungkin 1-2 hari messu'ni pucukna, setelah itu berakar dan inilah akarnya yang menjadi pondasi. Apa enengka ase ure'na masalah, ure'na malasa, moni pekko bateta commoki-commoki. Narekko ure'na malasa macella, de'to tu namelo makanja. Aga bettuanna makkeda pakanjaki ure'na, makkeda iya tu narekko to makkiagama, pugau syariah agama, nomoro siddi yang harus kita perhatikan, iyanaritu atekatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, appassewwatta lao ri Puang Allah Ta'ala, atau dalam kata akidahta lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro di akidahta umma sellengnge maka nessa. Esso wenni yang olira ri bangnge, bahkan di dalam salat kita pun baca, aga iyaro dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. De puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, Muhammad surona Puang Allah Ta'ala. Dan ini musti atekagangngi lettu mate. De nawedding tallegga, de nawedding lesse. Apa upanna-upanna lesse, hadirin rahmati Allah, maka jangan herang. Maega tau matu nattuang amala madecenna, ternyata degaga wassele'na ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi akidata. Iyaro yasengnge akidah luar biasa. Penentu diterimanya amal baik kita. Bayangkan riolo ro, mappammula zamannya Rasulullah sampai sahabat-sahabatnya. Bahkan ratusan tahun setelah meninggalnya Rasulullah, luar biasa carana sellengnge pertahankan yang namanya akidah, ateka e lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin saya pernah sampaikan bahwa dulu engka seddi peperangan yang paling panjang di dunia dan paling besar di dunia. Namanya Perang Salib. Onro ettana ro Perang Salib mappammula 1096 sebelum Masehi, iye mana naselesai 1291 Masehi. Setelah dihitung, kurang lebih 196 te mammusu ero wette antara Islam dengan Nasrani. Di dalamnya direkap hampir delapan kali peperangan besar yang meledak pada waktu itu, lain perang-perang yang intensitasnya kecil. Siselle sellengnge sibawa Nasrani pakala, pura pakala sellengnge ikala si, pura si laikala pakala si, makkoro. Namun pada akhirnya pammasena Puang Allah Ta'ala, ketika perang ini dipimpin oleh seorang yang bernama, ini jero, senero, lupai. Itu seorang tentara umat Islam, niga misalnya ro, kawalu pelak dah. Itu dibuka kembali ya Salahuddin Al-Ayyubi. Ya. Baru dituntaskan ketika zamannya Salahuddin Al-Ayyubi. Itu tentara paling saleh pada waktu itu. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka kadang ka wettu periode, wettunna ikala sellengnge, itu pernah ditawan beberapa opsirnya atau jenderalnya pada waktu itu. Ketellu jenderalna. Ketika ditawan ini jenderal, ketika hari akan dieksekusi, maka ini Perdana Menteri Nasrani datang kepada rajana. "Eh raja, ada tiga tawanan, ya, jadwalnya hari ini harus eksekusi, maga tu? Laiwununi ga atau fekko?" Iyaro nange raja makkeda, "Iya tu narekko urusan pancung memancung eksekusi itu, anu cinampa mah, yeko makkeda ka gere ni, selesai ni, tapi melo ka jolo maccule-culei. Saya mau bereksperimen. Melo ka missengi kega gangka tappa'na, kega gangka prinsipnya mempertahankan agamanya." Makkeda, "Pekko carana, raja?" Makkeda, "Pakai tellu mujanciangi. Yeko nulle mossele agamana, ye tellu majjancing, mappammula harta, tahta dan wanita." Dijanji. Yeko nulle sele agamana, maka iye tellu janci kue. Silahkan pilih mana wanita yang mereka sukai, silahkan pilih tempat di mana dia akan dijadikan gubernur atau bupati. Apa yang terjadi, rahmati Allah? Dibawalah ketiga opsir tentara muslim ini ke ruang terbuka, kemudian hendak dipancung. Namun sebelum dipancung, sesuai amanah raja, yaccule-culei jolo. Dipanggil jenderal pertama, "Eh jenderal, hari ini tidak banyak pilihanmu, dua. Yeko meloko tuo, maka tinggalkan agamamu, bersumpah setia bersama kami, kami janjikan kamu harta, tahta dan wanita. Apabila kamu menolak, manessa kamu harus mati ditebas oleh algojo kami. Iyaro nangnge jenderal pertama, ketika digertak seperti itu, aga napau jolo Perdana Menteri. Berat muasang iro kapang loka mammusu makkue, maddara-dara, mempertaruhkan nyawa, makkeda melo karo yareng pangka jabatan, mereka wala-wala waramparang. Na mega mato waramparang usale ulokko me, bahkan dua tellu beneku. Narekko imitu mujanciangnga pura dena itu. Pakkobanni reppini bicarae, suro bawanni algojomu, tebbangi masija ulukku. Saya tidak sabar lagi menghadap Tuhanku. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang terjadi? Ternyata iyaro nangnge Perdana Menteri herang, luar biasa ini, tidak takut mati, matteru diangkat pedangnya algojo, ditebas lehernya, tadempa ulunna bergelinding, jauh berpisah dengan badannya. Tapi akuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakkulle-kullena massaranni ule sibawa takkale, nulle mopa mangaji ero. Aga nabaca? Cappa'na surah Al-Fajr. Ini ayat-ayat penghuni surga. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tandanya ini penghuni surga. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ayat terakhir surah Al-Fajr. Luar biasa fadilahnya. Biasa napagguruki gurutta makkeda, baja sangadie nengka sahabatta bali bolata. Eko irita ro biasa kehidupanna wettunna madising magala, luar biasa amalannya. Pabbere jama, mega sumagenna, magi wettunna melo mate, malase cinampe sisenna madangi weli waladda sessana, samanna pusa-pusai. Maka kita yang ada di sini yang mengetahui ayat ini, nakkeloreng gurutta yellei barakka'na, natollo siara yero, nappa ribacang. Mammagi-magi ilomongi, ibukkarengi laleng, ibukkarengi fakkitanna ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya dia kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan husnul khotimah. Ya, yellei barakka'na. Nah, ibicikan nero. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Yekko purani bicik nangnge tenna-tennani rita, maka ilaleng-lalengenni bicik todi makkeda, "La ilaha illallah." Yekko nabacani kalimat la ilaha illallah wekke ciceng, aja natapakkoling, tapappisauni. Aja kamma tapakkoli simatu kalimat la ilaha illallah, nappai makkeda la ilaha natappa leppu. Nacapu ritu ja. Jadi ko iyaro pengalaman ero, ko loki mabbici tau mada, iko punna baca ciceng aja natu tapakkoling. Ya. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, namega apa je tau salah paham makkeda, agangare ka jero napoli ero pungaji ro. Ko ite kanja-kanja nai. Mana ke makkoro melo mate, napabbere jama, aja tasalah paham. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tu narekko tau deceng, orang saleh, ketika menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tasaggamai mega malaika maddapperi, liwa peganna ponggawana setangnge maddapperi. Kamanani panglimana setang tu, tania setang kelas bawah. Jenderalna setang itu maddapperi, Pak, makkeda mangke, wettumu ri lino, uraga ko aja molo mabbere jama, la mapella, mulo to mabbere jama, kalamanna muale teddumu. Wettunna subuh-subuh, la guguri matamu, la melo lalo ko majjuru mata, nappa majjenne, muale jikemu, malo masigi meskipun macekke. Wettunna biasa melo ko massumba 100.000, la halai ko, amoje tuli massebbu meni, ko ikhlas ki jaji to, la mutambai lale 200.000, makkokkoe melo mate, kesempatan terakhir saya untuk membujukmu. Nah, ipapusani, de naraka mitu. Muaseng itu makkeda makanja wasele nero nange ibadahmu, naraka e. Akhirnya makalelena seddi pusa. Makanya idi to mateppe e nelo laddekki tu nabitta, narekko engka tangkalinga silessuretta malasa, sahabatta bali bolata malasa, nakkelo ladde agamatu tollo cellengi, tollo siarai. Begitu banyaknya pahalanya narekko tollo siarai to malasa. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang mendatangi kerabatnya yang sakit atau mengunjungi orang yang sakit, pada itu narekko jokkai ri lalenna suruga, dia berada di taman-taman surga sambil memetik buah-buahan. Aga bettuanna ro? Makkeda idi tu narekko tollo mita to malasa, engka tu buah-buahan najancingi Nabitta ri dalam suruga. Dan itu harus dipetik. Tidak mungkin Rasulullah Allah ingkar janji. Bettuanna baca narekko engka gaga ijancingi dalam suruga, berarti musti muttamaki suruga. Narekko tante suruga, de nano dimasuk. Berarti sa suruga ki, suruga itu pamalana. Bahkan di hadis lain, aga naseng Nabitta, narekko ero toe lo siare to malasana, takkappo ri bolana to malasai ri wettu alakele, maka 70.000 malaikat mendoakannya, mello dampengi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tennapodo yaddampengi sibaya masai, gangka ri wettu arawengnge. Narekko takkappo ri bolana to malasai ri wettu arawengnge, maka 70 to sebbu malaikat mello doangi asalamakenna, gangka ri wettu alakele'e. Itulah fadilahnya ketika kita mengunjungi orang yang sakit. Maka hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, parellu icellengi te narekko malasai. Nasaba iya tu narekko malasai tauwe tu, tania bawa takkalena malasa. Ya. Amo teppe'na maccio to malasa. Nasaba maccioi malasa teppe'na, malemma-lemma teppe'na, karena memang itu sejatinya nalurinya orang yang sakit. Melo iya masija madising. Apa dia itu gaga tau malasa turo melo monro malasa metta, melo masija madising. Gangkana nasaba melo masija madising, narekko engkana tau menre bolana siselleni paggurui, gangkana dena napertimbangkangi. Makanjamo narekko padanna passapari lo siarai, pabbere jama lo siarai, isa masigi lo siarai, tentu anu madeceng motu napagguru, magana kira-kira narekko tau masalah menre. Kadang maga ki silessureng, kada manu je, mapeddi akekku, makku, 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 makku. Maka doi maladda-ladda tu lasammu. Maka jadi maga di pale, maka dengka biasa bali bolaku, makkuatu. Iya manani tadisi, engka mapole mani massiara-siara ku riwattang. Pole mani menre-enre koro silollo memang ni bembe'na si bapak gamina nanre sipulung koro, purana mo napigau ero madisini, Allah tau lassuanna, sisenna pura napigau ero, mate toni bajanna e. Padahal tau masale biasa. Ya. Ya apa narekko tau kanja menreki magi silessureng makkeda mako, ah, mega pa tau maladda lasanna daripada idi, tapi makkoro de napaja berusaha mabbura, we narapini wettunna ipasicoco iyene we sicoco lasanna. Alhamdulillah, loni mabbere jama pada-pada idi. Apa yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, gangkanna mattugengkengngi pema teppe'na. Apa kadangkala tu biasa tau engka tau malasa tu kasi kurang-kurang informasi. We poleni mabbura. Lettu'ni Juppandang, lettu Juppandang, lesur lo Surabaya, lettu Surabaya, lesur lo Singapura. Pole Singapura turi makkomoero lasanna, lisu le kamponna kadai ka lisu mabborogi. Lettu mabbura ugi turo makko maero, sisenna engka beli bolana maka lokkeki je silessureng. Meloni siula dengko runtu ko masigi, maka de malasa ladda ka macanne ka mabbura pole naga luar negeri turi makko mai, maka de malasa ko je, maka de makko, makko. Ah, jadi motu makko tu lasamu gampang mua itu. Na megawi ta pabburana tu ko ero bolamu tu. Maka kega pabbura nang kere do yaseng do cempa-cempa sibokoreng he. Iyaro mala tellu ijeppu murangi mutarewe dua kaca. Yeko sikaca mani wena alani mai nuekke dua sesso. Allah nappai tellu asal tuntukan madisini. Luar biasa. Maka hadirilah orang ketika sakit. Hadirin rahmati Allah. Ah, saya lanjut. Yang kedua, hadirin rahmati Allah, itu tadi jenderal pertama ketika dipancung oleh mau mengaji, dia baca apa? "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Dipanggil jenderal kedua. Maka itu jenderal, muita inang anggotamu rumah kado-kado ero? Eko meloko fada ero, akkado-kadono. Tapi narekko meloko manyameng, mendapatkan harta, tahta dan wanita, ikutlah bersama kami, tinggalkan keyakinanmu, tinggalkan panglimamu, tinggalkan nabimu, tinggalkan Tuhanmu, pergilah bersama Tuhanmu yang baru bersama kami. Makkadero nangnge siddiero, ai, ajana je mega bicara ko tu Perdana Menteri. Dena je usabbara. Melo na manyusul loro sibakku ro. Lo bayangkan seddi ro sibakku, engkani malaika massebbu duppai, engkani bidadari sambui begitu banyaknya. Melo tona sija no, gere na sija, gere na sija. Makkadero nangnge ro Perdana Menteri, wasengi janga-janga ero ro siddi. Liwa pajangan nomoro dua. Dena na melo mappattanjeng, matteru dipancung, terlempar kepalanya, berbisa dengan badang. Akuasanna Puang Allah Ta'ala. Ternyata nakkulle-kulle mopa, nulle mopa mangaji. Aga nabaca? Ternyata itu di dalam surah Al-Qiyamah dua ayat nabaca. Ini juga ayat-ayat tentang penghuni surga yang berseri-seri wajahnya melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga koro? Makkedai, "Wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nazirah." Iyaro nabaca ro, ternyata dia pun syahid dan dia termasuk penghuni surga, dirahmati Allah. Sisenna nange, yolli ni nange nomoro tellue. Depa namette, perdana menterinna kafere'e, tappa micawa bema ni cabberu. Makkeda jolo, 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 jolo. Muasagama ka pada-pada anggotaku nange dua ero melo mate bawang. De tia upada. Iya wedding mokka yatoro, wedding mokka nego. Makkeda pekko yaseng, aga jancimu? Makkeda ko mulle mo paddu pernah jancimu tellu harta tahta dan wanita, taroni. Tama ka Nasrani usalai sellengnge. Makkeda, "Tonga ga itu?" Makkeda, "Tongang." Makkeda, "Makkokkoe tama na Nasrani." Jadi lono laporo ko rajamu, kenro na matu melo nale jabatang. Kega na makkunrai melo napapitterenga. Apa yang terjadi, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mallapor Perdana Menteri ko raja, "Wahai raja, dua opsir telah kita bunuh karena mempertahankan agamanya, mempertahankan prinsipnya. Tapi puji Tuhan, engka mo seddi melo gabung sibawa idi." Makkutana raja, "Kenro gare wedding tatempakka matu mancaji gubernur?" Makkeda gubernur, "Gubernur, gere toi." Wah, le gere te. Makkeda, "Mana kami le gere, raja?" Makkeda, "Seandainya nasa wedding le patuo itu dua nange mariolo itu, ulebbireng itu naseng mala anggota itu, saya hormat kepada kedua orang itu. Karena kenapa? Punya kejujuran, mempertahankan prinsip daripada itu naseng siddi. Iyana itu tau yaseng sampah masyarakat. Masa lemmu-lemmuna nyawana salai agamana, mengkhianati nabinya, mengkhianati rajanya hanya karena harta tahta dan wanita." Makkedai rajae, "Lisuko, unu toi." Ternyata lettui Perdana Menteri siolo. Makkeda, "Magani tu, kenroni tu?" Kada, "Kenro, kenro, mate tokko." Kada, "Pekko yaseng? Mulai seri tu janci." Makkeda rajae, "Roppo tau mo iko. Jadi matu ro makkokkoe engka ujanciekko sirangaki. Jadi baja sangadie narekko engka janci ko lebbi makanja daripada iye, musalai tokki." Makkeda, "Pakke pale, de natu gaga pale patujuanna, sellenga munu tokka, de uselleng munu tokka. Jadi pakkokkoe melo tulunga, arenga kesempatan sebelum munuka, arenga kesempatan tama pe masselleng." Wah, toba si pemeng. Ipalabai massahada. Wih, de na melo lettu sahadana. Turo makkedani, "Asyhadu an la ilaha. Asyhadu an la ilaha." Usabbi makkeda de gaga yaseng Puang. Iro bettuanna ro, makkomoro, makkomoro, penga maponco na sahadana. Turo makkeda bang, "Asy, asy," ai mangingi algoje mattarui tebbang. Menggelinding kepalanya terpisah jauh dengan badan. Akuasanna Puang Allah Ta'ala napitattoi. Ternyata nulle mopa mangaji. Tapi sayang seribu sayang, iyero ayat nabaca taniana ayat-ayat penghuni surga, tapi gambarang penghuni-penghuni neraka yang sudah tidak bisa lagi ditolong. Ternyata ini diabadikan, dia membaca surah Az-Zumar ayat 19. Aga nabaca? Makkeda, "Faman haqqa alaihi kalimatul adzabi, afa anta tunqizu man finnar." Iyaro nabaca ro, ternyata gambarang penghuni-penghuni neraka. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata luar biasa kalau kita mau berbicara akidah. Jadi itu yang pertama. Nomor seddi, narekko to mattaneng-tanengi, pakessingi pondasinna, aga pondasinna taneng-tanetta, iyanaritu appassewwangnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ini berat dan sangat mahal harganya. Hadirin rahmati Allah, itu ampe nacengi Nabitta mappaddua, nacengi Puang Allah Ta'ala mappaddua. Musyrik. Magai, iyetu appadduangnge de naaddampengko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye nengka tau punna dosa appadduangeng, de natobakengngi namate, maka dia akan kekal di dalam neraka. Iyetu dosa-dosa laingnge puraki boto, de taboto, tatoba nappa mate, tettekki tama neraka, tapi narekko siumpu ner dosata sibawa paccallanna Puang Allah Ta'ala, narekko mapaccingni pura paccingi api neraka, maka ditariklah dari neraka, dimasukkan di dalam surga, narekko cappung dosana. Tapi narekko engka tau punna dosa appadduangeng, de natoba nappa mate, maka kekal di dalam neraka, de gaga dampengenna. Jadi yaddampengi motu musyri'e narekko itobakang sebelum mate, tapi narekko mateki depa tatobakang ero appadduangnge, maka kekal di dalam neraka, hadirin rahmati Allah, de gaga dampengenna. Nah, kemudian yang kedua, makkedai tomatoatta, iyetu narekko melo makanja taneng-tanengnge, mabajapa na mabolo. Ya. Aga yaseng mabaja na mabolo, yasengnge mabaja, iyanaritu sabbarapi. Apa inengka tau mattaneng ngase, pura namona gugu, pura namona tanengi, makkeda selamat tinggal, tellumpuleng pi nappa ka lisu, elo pa mappassangki, de nulle jaji itu. Ye de na ibaja-bajai. Le baja-bajai lagi narekko de na tu ribaja-bajai, de na melo paja menre, apalagi narekko pico-pico na tuo, majana. Enako pico-pico na tuo, luar biasa itu. Pakkuraga loppo pa itu, apa maga itu pico-pico itu. Iyana tu serri tu ni tau ladda faggalung. Pura si komporo, sesso bacca gillu, baja tojo si pemang. Magi nangka makkoro podang ya faggalungnge. Iya tu sitongenna pico-pico itu, magi de narenna i fabbura pa, makura pori-porinna, halusu itu. Daunna pada palastie, jadi upagguru anggotaku koro, ye ko melo ko mpuno pico-pico e, sebelum mukomporo, loko mappelle tacciddi-ciddi daunna supaya makassara, nangka nonroi leppa pabbura, makkeda, wah, jama-jama sianaseng itu, bettuanna baca lodo muddu, bawangi ciceng meni mola. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi mabaja pa. Ya. Amo pekko bateta bolo-bolo narekko de mabaja itu nulle makanja asila. Aga bettuanna ro makkeda sabbara pi najaji. Nah, itu hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, amalan yang paling besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ini adalah asabbarakang. Begitu besarnya yasengnge asabbarakang, iyatu narekko tolo mabbere jama, nulle kapang narampe gurutta wenni riolo, maka 27 darajatna ko to mabbere jama, aga yaseng 27 darajatna, wekke 20 ki pitu ri bolata, ciceng ri masigie, masero lebbi mopi ri masigie. Ternyata ketika salat itu kita kerjakan dengan penuh kesabaran, hadirin rahmati Allah, maka bukan cuma 27 derajat. Padangnge ro rampewe, mapellessoe yale teddutta na to jokka sabbaraki. Ri wettu subu liwe cekke'na yale jiketta na to jokka sabbaraki, maka wassele'na ronnangnge asabbaraketta, tania bawa 27 derajat naengngi Puang Allah Ta'ala, tapi aga janci nasabbarakangnge. Nasaba sabbaraki pigaui, maka degaga pamale'na sangadinna bighairi hisab, degaga faggangkanna. Jadi itu yasengnge asabbarakeng, degaga faggangkanna tu appalanna. Jadi hadirin rahmati Allah, narekko meloki bere jamatte sampajatte, degaga faggangkanna appalanna, sisussa-sussana tapugo laloi sibawa madeceng, sabbaraki pugoi supaya narengngi Puang Allah Ta'ala appala degaga faggangkanna. Kemudian aga yaseng mabolo, yasengnge mabolo saya sering istilahkan dengan istiqomah. Aga yaseng istiqomah, mappannennungeng, aja to paccau-caureng. Yasengnge mappannennungeng, apapun yang terjadi, bagaimanapun caranya, ipajjanci atitta, saya harus lakukan. Pekko-pekko caraku, kalamakku rigandeng, harus saya sampai di masjid. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iyatu narekko de tamappannennungeng, tidak istiqamah, marejji makanja ibadata. Apa engka tauwe, ettane ro nancang-ancang, maka de beka jello masih tapi magai, depa sadinna macenning, isenna macenning cendi sijawana, ai, depa namakanja essoe. Isenna male esso, nappai duang esso lo natattumpu ajena, makkeda sicocokmu kaga jero masigie. Maga aja itu ita turu melo tuju-tujuang aje. Sisenna naparna pagenna tellung esso, la nabosi mena nakanne lasa bolo siwasa mano toppohi guttu, makkeda manessani de sicoco senga bere jama ka de nalo mabbere jama. Iyaro yaseng tania istiqamah. Nah, itu narekko istiqamah to hadirin rahmati Allah, luar biasa pahalanya. Aga appalanna, meskipun dena nipigo ero ge, akan selalu mengalir pahalanya. Biasa tu kurampe narekko mappengajian akko Rappeng, makkeda engka tu nangka wettu idi, istilahnya seperti ini. Setiap orang, setiap masa ada orangnya. Setiap orang ada masanya. Siddie wettu engka taunna, siddie tau engka wettunna. Aga bettuanna ero? Sidi-sidi sitta baja sangadie malasaki. Sisehat-sehatta baja sangadie malasaki. Silampe-lampe umurutta baja sangadie engka paggangkanna musti mateki. Iyena wettu matu. Mungkin saat ini magala mopi, kita masih bisa kemana-mana, tapi narekko napoleni mate ro, Uttu de nanulle tojowe, tenre-tenreni, nappasa de namelo sidapi, lima de namelo makanja fakkatenninna. Seddi wettu matu lengeng-lengeng mani ri bolata. Mabbangi te ri masigi'e, maddunu-dunu we matatta, terri-terri atitta. Ingerrangi wettutta lao magala. Maka hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam kondisi seperti ini, narekko ero biasa wettutta magala, madising, istiqomah mukki, maka tungke-tungke tama wettu bere jama'e, nawarengi appala Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, meskipun de natollo masigi'e. Apa magai? Makkedai Puang Allah Ta'ala, nacaranna ro kasi walengngi adisingeng, nacaranna kasi ro de namatoa, pasti naggangkoleangngi nalettu masigi'e. Itulah kelebihannya kalau kita istiqamah. Tapi narekko taccica-cica millau, iyami nalao narekko Jumai, iyami namaroa narekko malleffa'i, tania itu namassu, iyami namassu Puang Allah Ta'ala orang yang selalu istiqamah. Iyanaro massu mabaja namawolo, aga yaseng mabaja namawolo, sabbarapi sibawa, magasenna, mappannennungengngi. Kemudian yang terakhir dirahmati Allah, apa itu? Makkedai tu narekko to mattaneng-taneng, parelli pakanja-kanjaki falla'na taneng-tanetta. Apa aja kamma na mario nyawata mite aseta macella makanja buana. Sisenna sesso meloni tanengi, we engka tedonna bali galungnge lo garui. Engka bembe'na bali galungnge lo tamai, nalulla-lulla nanrei, maka tentu de namakanja duffana. Tentu makkutanaki, aga memang je palla'na taneng-taneng decetta, de gaga laing sangadinna akhlakul karimah, pangkaukeng makanjatta lao ri padatta ripancaji. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro buana pale yasengnge amala madeceng, ternyata akhlak. Jadi, akhlak. Maega tau matu ketika hendak menikmati pahalanya amal kebaikannya. Narennu-rennuanni ro hadirin rahmati Allah, makkedai mega je bere jamakke luar biasa sumbangakku, umrahku hampir setiap tahun. Wattuna nareke dia percaya diri, makkeda muttamaka je suruga, eganna pura kupugau wattunna ri lino. Tapi sayang seribu sayang, alena sigarusu mattanang, tapi tania alena mappassangki. Wah, bahaya iya. Mega tau makkoro. Engka tau nakkatenni galunna tau, nappa katenni attoi. Sisenna esso assangkengngi, eppa tau melo mapparingala. Pura runtu makkure. Menga mugi je. Ternyata makalasi. Tapi iya nange wasengnge, alena sigarusu mattanang, alena samporoki, alena pupuki, sisenna melo sangki witanena alena mapparingala. Magai tauwe duffai, magi nengka makkoro, majai sipa'na lao ri padanna ripancaji. Biasa upau yako makkatobba kae. Makkeda iya tiasangnge appalang, basa kassara'na tu dui. Tolo mabbere jama nengka appalanna dui, tolo majjuma nengka appalanna dui, to massidekka nengka appalanna dui, to menre haji nengka appalanna dui. Iyatu dui e dua akkigunana. Nomoro siddi pake mengelli, yang kedua pake makkamaja inrang. Aga yaseng inrang? Basa kassara'na dosa. Iyatu dosata lao ri padatta ripancaji, jaja pautta, jaja ampeta, rota-rota atitta, iyanaro yaseng inrang, inrang musti riwaja. Narekko de tappasilolongeng ri lino, okkoki ahera matu sirekeng. Inaro nengka wettu nakkeda Nabitta, "Eh sahabat, missagga niga tau kaminang bangkaro tuo ri lebo'na tanae?" Engka sahabat mate makkeda, "Surona Puang Allah Taala, yasengnge tau bangkaro tau pura sogi ladde tappa cappu bawa waramparanna." Kada, "Tania ro yaseng tau bangkaro." Yasengnge tau bangkaro iyanaro nange tau pura sigarusu makkareso ahera, tapi alena nasaba majai sipa'na, tania alena dupa napake maneng makkamaja inrang. Sering saya analogikan, mega tau matu siselle takkapo passinge'na. Pada jolo-jolo Puang, mate elo bolana, kada magi tu, makkeda jolo Puang e. Pekko carana melo tama, na iyana tu biasa bali bolaku Puang narekko mette de sisa gatting tilina timunna. Namanre paddempa ero pau-paunna. Na de apa pa nangka nello dampa ri appuanna mate, kada Puang Allah Taala aji ka, kada aji, alamana appalanna hajinna. Ku mette simon ri bola, pura tokka nasolangi Puang nagau ba, kada magai, Ala maneng appalanna sempajanna, cappu matti appalanna sempajanna, matti silota bolana, pura tokka iya puanna solai, makkeda Puang Allah Ta'ala, mega ga sumbanganna, makkeda mega, ala maneng appalanna sumbanganna, matti rija bolana, pura tokka iya puang, makkeda ala maneng appalanna puasana, cappu matti appalanna puasana, depa namelo paja takkapu passingenna, iyatto Puang, iyatto, iyatto, pura tokka, pura tokka. Kede Puang Allah Ta'ala, pekko je tu carami ko makkareso e. Eganna dui poleang, eganna appalang poleang wettunna ri lino, namupake maneng me itu makkamaja inra, na depa namelo paja takkapu passingemmu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, untuk menunjukkan rasa keadilanku, ala manengngi jana to puremu aja, neko soppong purenge muttama ri lalenna neraka paccallakku. Iyanaro naseng Nabitta tau bangkaro, alena makkareso lino tapi napake manengmi makkamaja inra kareso ahera'na. Iyanaro yaseng alena siladde mattaneng tapi tania alena mapparingngala. Tania alena mappasangki, aga sapa'na, maja sipa'na lao ri padanna ripancaji. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira itulah yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan dapat barakah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.